King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Family, Constantine and Belidisda Apiwar, Pablo and Reynalda Giao, Romaldo Regala, Ana Mariducus, Pineda Kapati family, Christian Jerry Evangelista, Carmen Nicdao, Betrina Kilian Santos, Jose Glegg Prince, Joel Alison David, Remedios and Victor Gratzer, Felix and Lina Gosum, Angel and Angela Embin, Jeff and Mercy Sason, Pedro and Kathleen Ortiz, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Zunil and Christy Chigkachia, Dondon and Yvette Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Juanita Regala, James and Margie Stupin, Brian and Marlene Later, Doctora Marie Warren, Kenneth and Ann Tumbukon, Cherry and Jonel Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Lai Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Chukurukubu, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Junior and Richelle Soriano, Gloria Brutas, Edilberto Cecilia Aduna, Willie Layug, Ching Clemente, Rolando Flores, Ricardo and Esther Pasia, Joey and Joan Bisda, Juliet Salonga, Sara San Antonio, Susan and Eliseo Ramos, Nelson Evangeline David, Jude and Arnold Melody Calzado, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Mary Jane Palma, Liberty Garcia, Joey Castro, Meli Flores, Antonio Salonga Sr., Juanito Kayanan, Magdalena Layug, Dante Dionisio, Nicolas Reyes, Jeffrey Roque, Rodolfo Roque, Billy Joe Roque, Ricky Giao, Philip and Daisy Nulud, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon Ocampo, Boyet Sarmiento, Dante Sarmiento, Domingo Songco, Gilbert and Len Gasa, Benjamin Kayanan, Reynaldo Bolos. Para karing kayadwanan da ri Ashley Shia, Princess Serrano, Edgardo Gasa, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Ley Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Renato Montemayor, Piches Ocampo, Stephanie Marin Eyubin, Miss Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, Garrett and Ann Ocampo, Oneal Ocampo, Al and Lisel Bitug, Con and Nelson Parbo Jr., Reina Parbo, Joshua Salm and Colleen Salm Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Ruth Ann Inco, Jennifer Kalilung, Alfred Jr. and John Alfred Kayanan, Janus Richard Cancio, JR and Jonah Cancio, Ronilo Visda, Sherarina Ramirez, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Marino and Nancy Mañalac, Leslie and Narciso Mañalac, Emiliana Taruk, Clarita Mañalac, Jim and Dempsey Jamson, Rolando and Catherine Sebastian, Arlene Claire, Nel Joshua, Franz Aldrin, Nina Ariana Sebastian, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel, EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike and Melody Yung, Marjorie Yanco, Francis Salonga, Randy Sanchez, George David, Arnold Kayanan, Benedict and Eileen Chua, Adiel Bien and Ali Brilla Chua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Ana Claire Ducos, Adriano and Christina David, Solusti Sason, Virginia Maico, Edwin Calma, Marvin and Sharol Regala, Dave Maricon Stewart, Palma family, Lala Guevara, Jim and Joey Ocampo, Alma and James San Antonio, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Fatima Judith Ocampo, Neil and Arlene and Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Orlando Culala. Para king kapaldanan da ri Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonila Wenceslay, Jordana Meset, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin and John Musingi, Joseph Gosum, Apong Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Lim, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Edwin Calma, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Ocancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Andrea David, Glenda Villar, Elvira Dinochan, Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Angelina Nicolas, Tenyang Aquino, Juanito Manyalak, Danilo Dizon, Estrelita Soriano, Jerry Inco, Luz Culala, Ervin John Musingi, Lucina Taruk, Mika David, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Ireneo Canlas. Para karing meangu bie tamung kapatad, Arsenia Magdalena, Angelina Ernesto, Gertrudes Celedonio, Cesar Culala, Rogelio Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Remedios, Angela, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Felisa, Eduardo, Edilberto, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodora, Rafi, Abel Senior and Junior, Rosita, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctora Benvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Amilcar, Rain Angel, Amparo, Alenor, Saji, Edwin, Romeo, Rogie, Rodrigo, Ramon Ricafort, Marita Santiago, Mario, Miguel, Pasencia, Eni King, Corazon, Jerry, Humbilina, Nuring, Pido, John King, Among Popong, Jesse, Ronnie, Zoilo, Katlelina, Gregoria, Mylene, Magdalena, Marivic, Berta, Marciano Junior, David, Celedonio, Amado Senior, Jeremy, Benvenido Senior and Junior, Pablo, Juana, Soledad, Justino, Josefas III, Policarpio, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Albina, Camilla, Angel Ubri, Julius, Cesar, Diosdado, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerciana, Monseñor Damaso Inco, Juliana, Miguel, Maria, Frank, Mark, Neni, Corazon, Roberto, Loreta, Rodolfo III, Rosita, Cirilo, Juana, Jose, Pepe, Gregoria, Gregorio, Severino, Dinga, Lucia, Floring, Domingo, Dolor, Eddie, Herminia, Crisanto, Paquito, Paula, Crescencio, Maximina, Reynaldo, Resita, Remedios, Kalilung, Ramiro, Alejandro, Romulo Senior, Cirilo, Rosita, Remedios, Clara, Alejandro, Angelina, David, Catalina, Florencia, Solito, Isaias, Carmelino, Pedro, Belen, Pablo, Soledad, Domingo, Lourdes, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Ruby, Eli, Amado, Crisanto, Basilisa, Conrado, Maria, Bernarde, Pasita, Maria, Jose, Remeo, Milagros, Antolin, George, Juana, Jesus, Isabela, Bonifacio, Eduardo, Lucing, Gloria, Danilo, Amenda, Herminio, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Alma, Rita, Elizabeth, Leonisa, Romeo, Francisco, Maxima, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Elpidio, Soledad, Leon, Remy, Pusing, Rey, Ramon, Amor, Boy, Margie, Darwin, Tomas, Elocadio, Vicente, Nicolasa, Ambrio, Leonisa, Cesario, Marife, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kekatamung ebanghelyu, agkatan na katamu ning Ginu ing patawaran ya ing balang mikasala kekatamu. Anya aduan taya pu ing grasya na ning Ginung Dios kaniting banal a misa, na sana palambutan na la ring pusu tamu, na sana gawan na katang maganaka at mapagkumbaba, agyung mamatawad karing kapatad tamu, andat mikakasala la. Anya aduan tamu pu iting grasya ning kapatawaran king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng malinis a pusu, ba mi lang agyung patawaran ding kapara mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ibie me kekami ing malinis a isipan, ba keng e tatanam mua king metung at metung. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng malinis a kaladua, mabibieng mitmung kapayapan karing kapara mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming lubus maganaka, bustan mung ing kekang pamamatawad, pagdala na keng maragul a tula at kapanaligan, at iyungyung na ke king Mag-alinlangan at matulang mamatawad karing kamalian da ring kaparaming tau. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing sisinup sa manglub at kamua, kakung kasaman, makanyan man karing makasalanan, iti ing karelang penugalian. Ing taung mapagbenggansa, tanggapan na ing benggansa ning Ginung makibalu karing kasalanan ning ninuman. Patawaran mu ing sugat a pasari na keka ning kapara mung tau, at potang manalangin ka, kanita mipatawaran ing kekang kasalanan. E na kamtan ning tata nang mua king kapara nang tau ing lunus ning Ginu. Nung ing taung sisinup mua king kapara nang tau, makananu yang makapanyad kapatawaran karing keyang kasalanan? Tau ka mu pin inya makatanam kang mua. Dapot kaninu ka manyad kapatawaran para karing kekang kasalanan? E mu kakalingwan king datang ing aldo ay ika mate ka mu, at malaso ya ing kekang katawan. Inya ilako mu na ing mua, at mamintu ka karing utus ning Ginu. E mu kakalingwan ding kautusan, at e ka paimua king kekang kaparang tau. Ganakan me ing tipan ning kakatas-katasan, at kalingwan mo ring kakulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. E ya tatanam mua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan, e na katamu papatulan. Agpang king depat tang kasalanan, miablasanan man, agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na kareng makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekang kasalanan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ala ninuman kekatamu a mabibie para king sarili na mu, at ala mu namang mamamate para king sarili na mu. Nung mabie ta man, mabibie tamu para king Ginu. Nung mate tamu, mate tamu para king Ginu. Inya mabie ta man o mete, king Ginu ta pa murin. Uling i Kristo, mete ya at sinubling mebie, ba yang maging Ginu ra ding mabie at ding mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu nung makananu ra kayung liguran. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita, linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke dapat patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit? Nganang mekibat Jesus, Ali, e makatapitung ukdu, nune 70 ukdung tiapitu. Uling ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a ari, a mibalak manyingil king utang da kaya ring ipus na. Mapilan la pa mu ring inaus na, anyang detang de ing metung karela a makiutang 10,000 pesos kaya. Ala yang apamayad king kayang utang, anya inutus ning kayang amu ing mipesali ya, pati na ing kayang asawa at ding anak da, at ing sabla nang pibandian ba yang makapamayad utang. Siniklaud ya iting ipus king arapan na ning kayang amu. Dinan yu ku pung ditak a panahun nganang mekisabing mayap at bayaranan da kayu king sablang utang ku. Melunus ya ing ari kaya, anya pepatawad na kaya ing sablang utang na at pepaburen neng meko. Dapot anyang kalwal na niting mismung ipus a ita, asalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a pesos kaya. Kinwelyu ne at saka ne sekal batal, nganang sinabi, "Bayaran mu ku king utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan na at mekisabi yang mayap, "Dinan yu ku pung panahun at bayaranan da ka." Dapot e ya mebisa, bagkus pepasukul ne anggang e ya makapamayad king utang na. Menamdaman la ding aliwang ipus panakit da kaniti, at minta la king ari at simbung da kaya ing sablang milyari. Uli na nita, pepayaus ne ning ari ing ipus. "Taung alang kwenta," nganang sinabi, "pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku, uling mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang lumunus king kalupa mung ipus, nung makananu ra kang kelunusan." Mibua ya king mua ing ari at pepasukul ne ing ipus, ba yang magdusa anggang e ya makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan mu naman ing daptan na kekayu ning Ibpa yung atyu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad manyaman king lub na king kayang kapatad." Ing mayap a balita ning Ginu tang Jesucristo. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At sana mayap la naman deng familia yu, pati na pu reng dakal a tutuki kekatamu king live streaming ngening kaurasan. Kumusta ta ngan pu? Bali pu ing para kanaku, ing pekamasakit dili karing utus na ning Ginu kekatamu, aliwa ing mikakalugud kayu. Mayan ya mu pu ita. Hug, mua, mua, mikakalugud tana. Mayan ya mu pu ita. Ing pekamasakit utus na ning Ginu para kanaku, wa pin pu ing ebanghelyu ta ngeni. Mamatawad kayu manyaman king pilubluban yu. Masakit yang dili ita. E mayan mamatawad karing mikasala kekatamu. Mumunan kutang ninung dapat patawaran tamu. Deng mabulang-bolang minyara king ABS-CBN, ala no pung pag-asa reta. Reng mamurit-murit manako ding pera tamu keng PhilHealth, maluat nong mesilab impyernu reng kaladua ra reta. Deng mamurit-murit palakad king kekatamung gobyerno, itamu migboto kareta, makananu yang patawaran. Ali pu. Anya duanan ning Ginu, patawaran la reng familia yu. Patawaran me ing asawa mung mikasala keka, ring anak mung lapastangan keka, kakaluguran mung dinapat marok keka minsan, ining grupu ngeni na e da ka papansin, ila reng masakit patawaran. Deng taung bahagi na ning bie tamu, reng taung malapit kekatamu, na minsan ginawang mali kekatamu, na anggang ngeni, balu tamu, oras, aldo, nitang ginawa lang marok kekatamu. Ila ring masakit patawaran. Pero ing Ginu, atin yang tuturu keng ebanghelyo para maging mayan ing sabla. Makananu talang patawaran ding mikasala kekatamu? Simple mu pu. Adua mung bage. Mumuna ini, ngana ning Ginu, patawaran yu la king kekong pusu. Patawaran yu la manyaman king kekong pilubluban. Bayu me man lapitan ing taung keka mikasala, mekad masakit neng lapitan, masakit neng akayarap. Patawaran me pa mu king pusu mu, king pilubluban mu. E tana pu kindergarten, nung nukarin sabian na ning mestra, "O, ikakapate me ne, ikakapate me, o sige, shake hands kayu, at kaybat na nita, ala na, mikaluguran na kayu." Ali, ali pu makanyan, ali pu makanyan. Neng kai ing taung mikasala kekatamu, e me man maibug lapitan, e me man maibug akasalubung king dalan, e me man buring akit. Aminan tamu pu neng kai atin taung toxic, atin taung masyadung negative, atin taung parating matsura ing akakit da. Lalapitan me pa, mesira na ka aldo. E me man agyung lapitan, uling makainis ya talaga. Neng kai pu keng makanyan sistema, mas masanting ing e na ka pin lalapit kaya. So, makananu meng patawaran, patawaran me mumunang dili king pusu mu. Ken pang pusu mu, Ginu, saupan mu ku pung patawaran keng tau ngeni. Ginu, saupan mu ku pung, dinan mu ku pung grasyang magpatawad. Maski ken mung pusu mu, ken mung pilubluban mu, patawaran me ing taung aini. E mu ne kailangan lapitan. Magumpisa ka king pusu mu. Baka karin minsan a aldo, migising na ka mu, agyu mu neng lapitan, at agyu mu neng patawaran ing taung ini. Amen? Amen. Ngana pung Apung Joe kekami, anyang estudyante na kami. Bali, ya pu i Joe David, taga Betis ya. Ngana kekami, e ko tatanam, e na ko man ortelanu o tatanam kayu. Naintindihan niyo po? E na ko man ortelanu obat tatanam kayu. Ngana pu ketang mumunang pamamasa, ing tatanam mua, e ne katulan ning Dios. Amen? Amen. Kadua pu, e yu isipan dapat patawaran ke ini, dapat patawaran ke ita. E, masakit pu iti, e, aku pin masakit. Isipan yu namu, itamu man kailangan taya ing kapatawaran. Bayu yu pu bilangan detang taung mikasala kekayu, mitmung kababan lawen ye pa ing sarili yu, itamu man dakal a beses kailangan tang mipatpatawaran king Dios at ibat karing kapara tang tau. Pilang beses na ko migmaragul, pilang beses na kayu meging makasarili, alang pakialam karing kapara tang tau, maging makayatu, pilang beses tamung mikasala king Dios. So, bayu yu pu isipan detang taung dapat yung patawaran, ikayu mismu. Lumapit ko king Dios, manyad tawad kaya. Karing dakal tang kakulangan kaya at karing kapara tang tau. Mekad king makanyan a paralan, miras ka mu rin king agyu mung patawaran ding mikasala keka. Amen? Amen. Ini pung tauling kwentu ku, e ya kanaku. Kwentu ne pung Apung Tony Dumawal. Mikit ke pu anyang milabas a Biyernes at akwentu ne ini kekami. Atin ya pu kanung kakaluguran miasawa. Kilalang kilala na la, uling ya ing meminyag kening babai. Makanyan ke tua ikeng pari. Potang akit mu mamakiasawa reng bininyag mu, matua na ka. Mas potang akit meng menganak ing minuna mung bininyag, ay mas matua na ka. So, i Apung Tony, atin yang kakaluguran. At deni pung kakaluguran nang reni, 17 years nong masayang miasawa. Atin lang metung a dalaginding a anak, anak a malating babai. Minsan pu ining lalaki, atin yang akilalang anak a babai. Liguran ne, kaybat tikyan ne. Likwan ne ining asawa na ampo ing anak nang babai. So, mikiabe ya kening anak a babai, pilang years, ilang miabe. Anggang nyang mikasakit ya. Ing milyari anyang mesakit ya, likwan ne nining babaing tikyan na. So, masakit ya, ala yang obra, e na balu ninung sumaup kaya, aisip nang balikan ne ining babai. Anyang munta ya king bale da, disan ne ining anak na. Dalaginding ne ngeni, mamalis ya king bakuran. Kabud ikit ne ning anak na, ginulis ya kaya at kinaul ne ning anak na, "Tang, minuli ka rin, Tang." At king tula na ning anak, dela ne i tatang na kilub na ning bale. Kalub na king bale, ustung-ustu, titipa ya king eran ing babai. Linawe ne mu ning babai ining dati nang asawa. Ing anak a malati, ya ing migsalita para kang tatang na. Sabi na mu ning anak, "Mami, balamu ya dugung makisabi para kang tatang na, 'Mami,'" ngana. At ing gewa na pu ning tatang, siniklaud ya king arapan na ning babai, manyad tawad. Mengisnaw yang malalam ing babai. Kaybat ngana mu king anak na, na makisabi, "Samahan mo ang tatay mo sa kwarto namin sa itaas upang makapagbihis." Metula ing anak, penikne i tatang na. Manibat kanita, miyabe lang pasibayu rening miasawa. Abalita nang Apung Tony ini. Inaus ne ing babai, ngana kaya, "Bilib ku keka, inang," ngana. "Apatawad me ing asawa mu. Bilib ku keka." Kaybat ngana ning babai kening kang among, "Among," ngana, "e ko pu mabibilib kanaku. Mabilib kayu king Apung Ginu. Agyu nang patawaran maski nanung pamikasala tamu kaya. Mabilib kayu king Apung Ginu." Akuwentu ne pung Apung Tony kekami, uling itang aldong ita pu, inaus ne ning anak. Ining anak da, na talasawa na ngeni, atin nang sariling anak, mete no retang pengari na, inaus ne Apung Tony. Bigla neng inaus. Ngana kang Apung Tony, "Among," ngana, "atatandanan ye ing aldong a ini," ngana kanu kaya. "Bakit?" ngana nang Apung Tony, "E ku ne atatandanan." "Bakit?" "Ini pu ing aldo, mibalik ya i tatang ku kekami." atatandanan na ning anak. At ne karagul impluensya king anak. Itang mibalik ya i tatang na at pepatawaran neng mana. At na karagul anggang ngeni atatandanan na ning anak at maswelu yang maswelu uli na nita. Nang memupus magkwentung Apung Tony, neng kai manakitang puzzle keng Facebook or keng cellphone, panintunan me ing metung a M karing dakal a W makakana keng litratu. Lon me itang litratu, puru la ngan letter W, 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 W. At ating metung malating M makasamut karin, ing challenge, panintunan me itang M. Neng kai mangaduling kung panintunan ke ing M, nganang Apung Tony. Ote tana kaya mag-focus, lawen tala ring dakal a W ketang litratu. Paburen tane itang metung M na makasalikut karin. Kaya pu, neng kai karing dakal a maganakang malilyari kekatamu, itang metung mali yang akakit tamu at e tamu apapatawaran. Kalinwan yu reta ngana. Lon yu la retang masanting a tustung mayap milyari kekayu. Kitnan neng amung ining babai, obat apatawaran ne ing asawa na. At ngana mu ning babai, "Among, for 17 years, masaya kaming alang problema. Uli na mu wari ning metung pamagkamali, buran ku ne ing asawa ku." Amen. Amen. Keta pung librung Les Misérables, bandang tauli ining bida na dinalan dakal kasakitan, bayu ya meging mapagpatawad, ngana, ing lulugud, akit ne ing lupa na ning Dios. Ing lulugud, akit ne ing lupa na ning Dios. Maniwala ku pu, e makaing hustu ita. Mali ya ita. Ing lulugud, akit me lupa ing kaluguran mu. E me akit lupa ing Dios. Uling malugud ka kaya, palsintan me, akit me lupa ing kaluguran mu. Ali. Nung buri meng akit lupa ing Apung Ginu, magpatawad ka. Magpatawad ka. At kanita me aranasan at akit ing lupa na ning Dios. Amen. Talakad ta pu at tahimik talang ganakan ding sablang taung dapat tang patawaran, ding sablang kapatad, kakaluguran, na dapat patawaran tamu keng pusu tamu. Ding sablang lalapit kekatamu, na e ta makaing katulan, anyaduan ta king Dios ing dinan na katamung grasyang agyu lang tanggapan ding e gana-ganang tau king bie ra. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng mag-wedding anniversary, 29th wedding anniversary, i Fernando ampo i Luz Viminda Santiago. Pati pu karing intensyon nang Marita Paule, ding kapatad tamung mag-birthday, i Jazriel Dane Peña, Remedios Gratzer, Vicente Regala, Imelda Torres, Amado Santiago, John Miguel Santiago, Ogie Ocampo, Carmina David, Clark Jacob David, Emelita Manila, Nicole Claire Ocampo, Hasmin Michaela David, Rafael Aduna, ampo i Mina Santos. Pati pu reng barangay midaraun kaniting misa, Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Tahimik at malugud talang ipanalangin king Dios. Kayabe da pu reng sarili tang intensyon, pati na pu reng dakal a lagyu, mebasa nandin. O Dios a Ibpa mi, dinan mu keng malinis a pusu, alang ketasan mitmung kababan, ban kanita maganaka mi lang tanggapan, patawaran ding ngang taung mikasala kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sang iting pamanyamba ning balang metung ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sabla, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Alang kupas ing aus mu kekami king metung a bayu at lalung makapagmulalang bie. O Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadiang mamatawad, makasalanan kami, at agkatan mu kaming manalig king kekang pakalulu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal. kekang ligaya. Osana, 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 katatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampon alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, apakit mi keka ing kekaming kapasalamatan. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekeng masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting mikakapatad, pasaup ta king Dios ing turuanan na katamung mipapagpatawad kapamilatan na ning panalangin likuan na kekatamu. Ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan. Pisasang metung mu kami kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung, kapamilatan na ning pamanyabi tamu, practice ta na pu king metung at metung, "I am sorry." I am sorry pu. Kekayu ngan. Sige pu, sabihin yu, "I am sorry" king metung at metung. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit karing sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Siklaud tangan pu para king panalangin king Mater Dolorosa. O Indu ning Mingming Birhen Maria, malugud at tutung indung tutu, atin kang pusung meyakdak king sundang, anyang king lalam ning krus ning Anak mu, penamdaman mu ing kasusukdulan a sakit at lungkut. Ketang pinandit a ita, meging indu ra ka, uling binie na ka ning Anak mu kekami. Uli na niti pagkapilitan ming king saup ning grasya mu, ing maski ditak mu man apamatulan da ka, at pulisan deng lua karing mata mu, kapamilatan ding dapat ming mayap at kabanalan. Mananu na sang ituntun mi la ding bie mi king kapamintuan king Anak mung i Jesus. Parati mi sanang tandanan ing atin kaming indu na makaintindi karing sabla ming kalungkutan. Mabiasa ke sanang mipapamatula, lalung-lalu na kaniting panahun ning pandemya. Saupan mu kaming makapagmasabal at e matula king e masanting a daranasan ding aliwa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, parati mu keng saupan at ilapit king Anak mu, pamatulan mu kami at parati sanang manakit kabaldugan karing sablang kapagsubukan a daralanan mi. Amen. Mater Dolorosa, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu saguli, mapilan a kapabaluan. Mumuna pung dili, saupan yu ku pung pasalamat. Pasalamat maragul at dakal a dakal kareting mialiwang grupu. Deng Thursday group na masipag pung maglinis balang Sabadu, anggang Thursday group ing lagyu da, ne Sabadu la pu maglinis, bayang malinis at maayus ining pisamban dasan tamu neng misang Domingo. Deng dalakitan pu na masaya kong kayabe balang Sabadu maglinis kening kekatamung kapaligiran. I Kong Norman na mag-maintain pu kening garden tamu kening kilwal pisamban. I Atsing Honor Serrano at ding kayabe na, na memalut pung pigregalu mi anyang milabas ke baitana ning Birhen Maria. Deng grupung Wavers, ila pung mamahala kening garden tamu keng Sacred Heart keni kilub ning pisamban, ila mu rin pung meg-grass cutting kening lele tamu. Deng Barangay Chapel Coordinating Council, deng CPC, kayabe da pu reng mialiwang kayanakan da, na ilang memahala at memasa anyang milabas a birthday na ning Birhen. Lalung-lalung na pu reng kamadero na magayus pu kareng kekatamung imahen na pagnovena tamu ngeni kasalukuyan. Kayabe ya pu ing Mater Dolorosa na inumpisan ya ing novena napun pu angga ya pung Lunes. So ating misa bukas pu, alas 5:30 ning gatpanapun, angga keng fiesta na pu, Martes, alas 5:30 ning gatpanapun, ing misa na pu ning Mater Dolorosa. Deta pung maygit nang limang banuang ating makalibing king sementeryo, kailangan la pung mikikit king opisina. Nung atin kong kamag-anak makalibing maygit nang limang banua kareng apartment king sementeryo, makikit ko pu king opisina. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu para king tauling bendisyun. Ing assignment tamu pu, simple ya mu, ngening Domingo, mag-practice ko pu, maski karing katubale yu mu, keng asawa yu, karing anak yu, sabian yu karelang, "I am sorry. I am sorry." Ita mu pu, salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pung salamat king kekong pamanagun, agad na ko pung magalmusal keni, atin ta pung kape ampong tinape. Mimingat ko pu king pamanuli yu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.